Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, лераме вежарий, йижарий. Сан цӀе Джовхар ю, со Ӏаш Францехь ву. Европерчу нохчийн ассамблеяна декъашхо-координатор ву со. ХӀара хаам Европера нохчийн ассамблеяна шолгӀа цхьаьнакхетара хьокъехь беш бу. И цхьаьнакхетар Делан пурбанца 22-чу февралехь 2020-чу шарахь Страсбург олучу гӀалахь бан дагахь ду вай, Дала мукъалахь. Оцу цхьаьнакхетарехь вай дуьйцун дерг уггар хьалха вай хӀокху ассамблеян кхоьллинчхьана дуьххьарчу шарахь вай бина болу белхаш буьйцур бу вай. ТӀаккха шолгӀа оцу ассамблеян декъашхоша а, ассамблея кхоьллина болу учредительш а, цара шайн йолчо докладаш юьйцур ю, Дала мукъалахь. ТӀаккха и докладаш дӀайоьллучул тӀаьхьа тӀаккха вай керла харжавеш координатор ву, юха тӀедогӀучу шарана вай бан дагахь долу белхаш а, вай йолу Ӏалашо а юьйцур ю, Дала мукъалахь. ТӀаккха уггар коьрта Ӏалашо ву хӀокху ассамблеяна, тӀаккха хӀокху вай беш болу гуламе уггар коьрта Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, иза вайна юкъера декъашхой вовшийн алсамо бовзийтар а, тӀаккха вайна юкъера вошалла чӀагӀдар а, тӀаккха вай беш болу болх цхьаьна бар а, иштта мел долу дикачу хӀуманна тӀехь вай вовшах кхеташ ду, Дала мукъалахь, и Ӏалашо йолуш вовшах кхеташ ду. ТӀаккха оцу ассамблея вайга, цу ассамблея декъашхо мел верг, ша верг дӀакхойкхуш ву, массаьрга хьавола боху, шайца накъостий балуш, хьадуьйла вай ассамблеяхь, цхьаьна вай болх дӀахьур бу, тӀаккха вай ладогӀа лууш верг а хьаван мегар ду, вай беш болу болх бовза лууш верг а, вай балхана юкъа ван лууш верг а, Дала мукъалахь. АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала дика мел долчу хӀуманна тӀехь аьтто бойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.